Ngo Rahul Pegu bí. Silo mopísok arong asotko. Appíng Mising Rong Kurung Sirong YouTube channel so baroka sirong anu video sopé. Réngam appíng aila dupa, aila dumang, aila dute kamna. Dunu dunu kolopé asné seng masa lekdung. Réngam nolum video bikumanam dekko ikabong. Odokké popular tani sirong video bikumang kabesin mang bar. Mane siro video sém aipé dugdanna bikomna moidung. Apa miyam lo kangin ajon nok story tallang aipé asin sé dugdung. Seke seke tatbegai dupé baru bík YouTube channel-or joriyote. Odokké ngok YouTube channel-or joriyote je bík kahini dém, bík story dém share tem galok ngo share ikom na baru. Eko om lugo lumapé bík story ém ngolu kai appíng lokapé tatkal kapolai. Dhakuakhana Medisuti sokké ngo Rahul Pegu bí. Silo mopísok arong asotko, silo ngo pokan bikupénam médung. Punyumké dolung Dhakuakhana Aldigora. Ngokké Dhakuakhana Medisuti. Punyum ngonyi love marry imín sunamé. Dítak angékopé ikabong. Émdaggomsin bíkkélang ngokké érangé édílosin milila dutomang. Guys, tatbegai dubong bínyi gannéké érangé bínyi ganném support mangai. Émdaggomsin normal langkul nungabai aro bínyi gannéké ao ekjon kosin idagabai. Kintu konér érangé konérém uibiye gomna goglígye kul kapika je ajjo kahini dém tatbomna gítoka. Bíkké érangé ngokképé bikunam agomém édílosin lutomang. Odokké ngokké érangésin lodípé gírík sukupé émna lodém ludílaidung. Ngosin punyummé gírík sukunané agomém ngosin ludíladung. Punyummé bíkké érangé gílík biyeku. Uyago akpopé punyummé mélík potiku yémna bulukké érangé misa agomém lugela silopé punyummé gílík bitokuma. Bulu uyu angnam lédupé ngo puna tatkaku. Punyummé gílík bikuma abone. Nolu gílík bilang gumamílo ngo wai gírík sukupé émna ngo luka. Odokké punyumké o babudé agomdé oinu oinupé, oinu oinupé lugangku. Punyum bí gíkumabong émdak. Punyummé bulukké érangé ngom mitpan sukunam légangé bím punyummé maya tabesémsin ilíkto. Odokké punyummé ngo gírík sukakupé gídakdo. Punyum bísin agomdé oinu oinupé lukangku. Oinu oinupé lukangku. Guys, last-ot kapikangkun kindan. Konédok éradopé, kodok éradok taniyé, kodé gíla gírík sukakupé gítonam. Ajon ko bongorém ilíktakkum, konérém malíktakuma. Supak émpila konédok anné burém request dung je, ajon ko bodé okkong kindan, bíkké okko imur dun. Je anné burok imur kokki édé ko borém hasti bidun. Bí ané kaké tubeng mal kap kapla doji érém, hoitu nolusin kindupé. Émpila, please, koné orém na ajon ko orém lékomo tokung. Odokké guys, please, video sém share tok jate jen bík anné buré tatbek dupé, tatbek langkul mangkin surokupé. Odokké guys, nolu sé kahini sém tatla, édík hurt kan hurt man, édém please comment box jonai bilang. Story ém ayop tadam nirang mílo, ngok description link do, odok link ém payepé, appíng tatlang. Odokké sirok video sém sagolong morebong, bye bye.